Tabuk chini chwrairokni kaisa trend cholwi tongo. O trend khe tamo? Blackmailing. Parent rokno blackmail khainani. Obo belai khe rungsukha borok. Bahai khe obo wngkha hwnkhe porenani twi blackmail khaio. Mungsa swk wngkhe buma buphano manwi sannai, manwi sanwi manya hwnkha hwnkhe sanai ang poreya. Like chwlarok tamo khai class 8 ni simi class 9 kakha hwnkha hwnkhe bike sanbaio. Ang to khoroksa school teacher bwla, ani student si omtai wngwi ang sawi mankha. Class 9 o si kadrop o chwrai, bo si bike sano buma buphano. To buma bupha bo bahai khe bike ronai ba a chwraino. Haiba bike roya hwnkha hwnkhe poriya, omtai hono. So onek bejal wnglaikha, bulaikha, toklaikha, bujoklaikha, haiphano wngya, sese bike ma rokha. So ang koinani muchungo buma bupharokno, chwrai chwng parent rokno ta blackmail khaima sai, chwng si borokno blackmail khainani nango. Bahai khe swkang borokno si sanani nango. Nwng omtahai omtahai porei aswk aswk percentage mankha hinkhe, aswk mark mankha hinkhe nono omtahai manwi ronai. Omtai si khainani nango. Chwng de buma bupha na chini chwrairok de chini buma bupha? Abo uansuknani nango. Obo trend cholemani belai khe hamya. Ani school student rok se kwbangma omtahai wngwi tongkha, nosto bo wngwi tongkha. Buma bupha emotionally blackmail wngwi baio. So ang koio buma bupha rokno kisa kwrak wngdi, buchi sidi chwrairokni kahamni bagwi si norok si blackmail khaithai borokno.